Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau saum huab saum cua yom, ces sij hawm no twb hla mus rau xyoo tshiab na. Hnub no ces twb yog xiab plaub lawm, ces thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab no mus rau tom ntej yom. Ho twb tau ob peb hnub los kuv kuj tsis khoom los tawm rau saum huab saum cua li thiab, ces kuj tias tseem noj nqaij thiab nrog kwv tij rau ub rau no sib tham sib ntsib los mus rau kev noj kev haus los yog los mus rau ntawm kev txhawj kev txhob los yog ntau ntau yam thiab, ces kuj tsis tau khoom tawm thiab. Ces kuv vam cia siab tias tej zaum sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws tsis txo kuv tseg tib yam thiab yom. Sij hawm no kuv tawm los no ces kuv yuav los ua tsaug rau ib tug phooj ywg los sis ib tug tij laug nyob teb chaws Amelikas na, muaj tshooj YouTube tias Xa Suab Txhawb Zog. Vim li cas kuv tias yuav los ua tsaug rau tus tij laug no yom, vim rau qhov kuv pom hais tias tus tij laug no nws hais raws li kom nws cov clip video uas nws tau tawm, nws tau dim ntawm tus kab mob 19 no yom, ces peb txhua leej txhua tus muab hais txog tus kab mob no ces leej twg twb paub zoo yom. Ces tus kab mob no no ces nws yog ib tug kab mob kws zoo nkaus li kuv hnov lawv sib hais, nws los cais pab cais pawg thiab nws los cais kwv cais tij, nws los cais kev niam kev txiv, los cais tej me tub me nyuam, ces yog ib qho tu siab thiab yog ib qho kws muaj peev xwm heev yuav los khoom tau yus tus neeg no thiab muaj peev xwm coj yus mus rau txoj kev ploj kev tuag. Muab hais txog li qhov kev ploj kev tuag no ces kuj tuag lawm coob leej ntau tus na. Ces kuv los ua tsaug no twb yog vim tias nws twb tau dim ntawm txoj kev tuag ntawd los thiab nws tau kho nws zoo xws li uas nws tau tham. Ces tus mob no nws tsis yog ib tug mob kws pheej tshaj, nws yog ib tug mob kws nyuaj nyuaj ua pa thiab nws mob mob heev ne. Ces nws thiaj li tau dim ntawm qhov ntawd los, ces kuv nrog nws tsev neeg zoo siab tshaj plaws li na. Ces kuv thiaj li xav muab coj los tham thiab ua tsaug rau qhov tias nws muab nws tej kab mob kev nkeeg coj los nthuav tham qhia rau peb sawv daws cov kws tsis tau raug los yog cov kws tab tom raug los yog, thiab nws muab coj los qhia rau peb paub tias txog tshwj txhaj uas nws tau txais thiab tau dim ntawm tus kab mob ntawd nws siv tus tshuaj dab tsi los mus rau dab tsi yom. Ces qhov no yog qhov kws ua rau kuv zoo siab thiab ua rau kuv los ua nws tsaug rau peb sawv daws tau paub tau hnov txog ntawm nws txoj kev, nws muaj lub siab dawb siab zoo, thiab zoo nkaus li uas nws tshooj YouTube nws tau hais tias Xa Suab Txhawb Zog no yom. Ces kuv ntseeg tau tias txhua tsav txhua yam sawv daws yeej saib ua ntu zus rau saum nws tshooj YouTube tib yam yom. Ces nws hais zoo xws li uas kev nyiam huv los mus rau kev tib neeg txawj hwm lwm leej lwm tug thiab kev hais lus los mus rau tus cwj pwm txhua tsav txhua yam puav leej yog coj los txhawb sawv daws lub dag lub zog thiab qhia sawv daws txoj kev ua neej rau tom ntej tib yam nkaus. Ces qhov no yog qhov kws kuv zoo siab thiab kuv tias kuv yuav los ua nws tsaug rau yom. Zoo siab tshaj plaws li na, ces qhov no yog muab hais txog ntawm tus kab mob kev nkeeg no no ces kuv ntseeg tau tias txhua leej txhua tug los yeej ntshai tib yam na, tsis yog tias tsis ntshai yom. Peb muab xam hais tias nws muaj ceem tshaj li uas txhua tsav txhua yam, zoo xws li uas pem yam kab mob kev nkeeg ces peb yeej kho tau tsis nyuaj, tab sis hais txog tus kab mob no tiag tiag tes txawm yog tej nom tej tswv los luag yeej ntshai nrhw tib yam. Ces tag nrho cov neeg kws luag twb yog yeej xeeb, cov neeg kws nyob hauv mom luag ua hauj lwm niaj hnub niaj hmo rau hauv ntawd, luag yog cov kws paub cov mob ntawd zoo li cas li cas thiab, tab sis lawv twb yog cov neeg kws twb tau raug tuag raug ploj tib yam nkaus. Ces qhov no yog ib qho kws tu siab tshaj plaws los rau ntawm peb noob neej ntiaj teb txhua leej txhua tug yom. Muab hais kiag tias zoo xws li uas tam sim no peb lub teb chaws Nyab Laj no ces kuj raug thiab, tab sis yuav kuam tias ntau ntau ces tsis ntau na. Muab hais ncaj tias peb lub teb chaws Nyab Laj no muab xam tag nrho txhua lub teb chaws no ces peb yog lub kws raug sib tshaj thiab peb yog lub kws tuag tsawg tshaj. Raws li lwm lub teb chaws ntawd kuv kuj tsis saib ntau thiab xyov tuag mus npaum li cas lawm, tab sis ntau tshaj plaws ces yeej yog teb chaws Amelikas thiab. Yog peb lub teb chaws Nyab Laj no no ces tam sim no no ces nyuam qhuav mus txog li uas txij li thaum nyuam qhuav pib los txog niaj hnub nim no no ces kuv saib zoo los tag kis no kuv saib xov xwm xwb, xov xwm ntiaj teb, ua hauv xov xwm uas peb teb chaws Nyab Laj xwb no ces 2228 leej yog cov kws tau raug. Ho cov kws tau tuag no ces tuag lawm 35 leej. Ho cov kws tau kho zoo no ces 1532 leej yog cov kws kho zoo lawm. Ces kuv kuj xam tau tias peb lub teb chaws Nyab Laj no kuj yog qhov kws raug sib tshaj thiab, cov kws kho los kuj kho tau zoo ntau tshaj lawm thiab. Ces cov kws xiam no ces nyuam qhuav xiam 35 leej xwb. Ces muab hais txog ntawm qhov kuv tus kab mob no no ces kuv pom tau hais tias nws yog ib yam kws nyuaj kho heev ces txhua leej txhua tug los kuj txaus ntshai kawg li thiab. Tab txawm li cas los kuv pom tau tias tus tij laug no nws twb raug dhau los mus lawm, ces nws muab coj los tshaj thiab muab coj los qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tug. Ces kuv kuj pom zoo xws li kuv tus muam Maiv Dawb Vaj yom, ces nws kuj tham txog me ntsis ntawm cov kab mob no thiab. Yog nws tsev neeg kuj los tau raug thiab nws kuj tau kho zoo los ntawm nws lub peev xwm thiab ntawm cov tshuaj ntsuab tib yam nkaus li kuv tus tij laug kws xa suab tshab zog no tib yam yom. Ces qhov no zoo nkaus li kuv twb sau ntaub sau ntawv mus rau tus tij laug ntawd, kuv tias kuv yuav muab koj cov lus coj los txiav txuas qhov me ntsis coj los txo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov kws tsis tau raug los yog cov kws raug los yog tab tom nyuaj nyuaj siab qhov ntawd ces lawv ho tau siv tau yoom koj cov tshuaj no na yom. Ces nws qhov no ces kuv thov koj ua tij na, ces kuv yuav muab txiav txuas qhov me ntsis tiam sis kuv yuav muab txo tau tom kawg xwb, kuv yuav tsis txo tom ntej no. Kuv muab txo rau tom kawg xwb, yog tias leej twg xav saib txog cov tshuaj ntawd mus li cas li cas no ces kuv yuav tsis hais lawm, vim rau qhov tias kuv tsis tau kho ntawm kuv tus kheej thiab ces kuv tsis hais, ces kuv yuav muab txo rau tom kawg rau tus tij laug no nws qhia tus mob no mob npaum li cas thiab nws siv cov tshuaj zoo li cas ho kho tau tus mob no zoo. Nyob rau tom kawg sawv daws saib rau tod na. Ces kuv yeej paub zoo tias peb ua ib sim neej nyob no zoo nkaus li tij laug ib txwm hais yom, luag tias peb txoj kev ua niam ua txiv peb sib yuav los sib pab, sib txhim kho lub neej mus rau lub cuab lub yig rau tom ntej no ces leej twg los yeej ntshaw ntshaw hais tias thaum muaj ib siab ob qe los yog, muaj plaub muaj ntug los yog, muaj mob muaj nkeeg los yog, ob niam txiv ces yog luag tej mas kav liam, tiam sis yog ob niam txiv thiab yus tej me tub me nyuam tus yus hlub tshaj plaws no ces yus kuj xav xav kom tau nrog yus nyob txhua lub sij hawm na. Xav kom tau nrog yus nyob txhua lub sij hawm. Tab sis qhov no yog muab hais txog yus nyob yus hauv vaj hauv tsev no ces tsis luag twg, tiam sis yog mus rau yeej xeeb mus rau hauv maum ces luag yuav tsis pub peb nyob li ntawd thiab. Luag yuav muab cais pab cais pawg, luag yuav tsis txeev yus mus saib mus xauj lawm. Yog mus saib los luag muaj ib daim iav ces luag muab kem nruab nrab ces ib tug nyob xav tod tus nyob xav tod ces hais lus xwb, ces saib saib ntawm daim iav xwb ces luag tsis pub mus kov koj kov kuv, ces yog ib qho kev kws tu siab tshaj plaws thiab yog ib qho kev kws nyuaj siab vim kuv pom lawv cov uas neeg Suav tau raug li ntawd ces kuj muaj ntau tug mus rau hauv tsev tshuaj tsev kho mob no, tiam sis mus rau hauv muaj tej tug li no mas lawv kho, muaj tej tug no ces luag lam coj mus nyob rau qhov ntawd xwb. Ces muab hais ncaj kiag hais tias cov neeg muaj txiag nplua nuj no ces luag kho, tab sis cov neeg pluag, cov neeg txom nyem thiab cov neeg kws tham lawv hais poob qab poob nqes thiab cov neeg kws tsis muaj peev xwm no ces luag kuj kho raws li kev li cai ces thiaj li tau tuag tuag ntau tshaj plaws. Tiam sis qhov no kuv pom tau tias teb chaws Amelikas kuj tuag ntau tshaj thiab, tab sis kuj muaj cov kws kho zoo los lawm ntau tshaj thiab. Twb tsis tias yuav mus rau hauv maum, nws kho rau nws hauv vaj hauv tsev xwb los kuj yog ib qho zoo. Ces peb kuj muaj peb cov tshuaj ntsuab kws zoo thiab, tiam sis mas qhov no zoo nkaus li tus tij laug hais nws zoo qeeb zog xwb. Tab txawm yuav zoo qeeb zoo sai los qhov no peb cia siab tias tsuas yog nws kho tau peb zoo xwb, txawm peb yuav nyob ib lub hli puav ib kiab puav los qhov no yog qhov kws tsuas yus txoj sia dim thiab yus txoj sia tsis tu ces yog qhov zoo tshaj na. Ces yog tias thaum muaj li no lawm ces kuj xav xav kom ob niam txiv ces zoo li puas tab kuv hais yom. Piv xam li tias thaum twg yog tus txiv mob kiag no ces tus niam ces xav xav kom nyob ze ntawm yus, tsis hais zaub mov noj los mus rau tshuaj haus, los mus rau kev hais lus ces yus xav xav kom ob leeg nyob sib ze ke sib tham sib pab, kom tsis txhob tias nyuaj nyuaj siab, txawm yus qhov mob txawm yuav mob npaum li cas los tsuas yog tias nws nrog nraim yus thiab nyob ntawm yus ib sab ces yus yeej zoo siab thiab yus qhov mob los yus zoo nkaus li kom yus tsis tshua hnov mob na. Tus txiv mob los tib yam na, yog tias tus niam tsis nyob es nws pheej mus ua rau ub rau no lossis nws tsis nyob tsev lawm, nrog tsis tau yus nyob thiab nrog tsis tau yus tham pem nrog yus hais lus ces kuv ntseeg tau tias leej twg los lub siab yeej khuam rhuav yom. Ces peb kev niam txiv ces peb yuav tej ntuj ntu no xwb, tej ntuj ntu uas muaj plaub muaj ntug los mus muaj mob nkeeg no xwb. Yog tias tej thaum no yog tsis muaj li no no ces yus kuj tu tu siab. Tiam sis yog peb nyob rau hauv vaj hauv tsev ces txawm peb yuav ua li cas los kav liam peb, luag tsis hais. Tab sis zoo nkaus li tus tij laug hais yom, peb tshwj xeeb peb tsum npog ntaub qhov ncauj thiab. Yog peb tsis ua li ntawd tiag tiag ces nws yuav kim tag phaj tag pheev thiab tag peb tsev neeg ces thaum ntawd ces nws yuav nyuaj nyuaj thiab. Ces feem ntau ces nws yog mus rau cov laus ces cov dag zog tsis txhuam txaus ces cov ntawd tus mob no nws yooj yim khoom ntau heev. Ces yog cov hluas pheej txhaj dog no ces tej zaum txawm yuav khoom tau los nws yuav ntev zog xwb ceeb thiab. Ces tej zaum peb kho ces peb twb muab tau tshuaj kho tau lawm. Tab sis yog hais tias cov dag zog tsis txhua txaus no ces yog ib raug li ntawd ces nws xai xai thiab kho los nyuaj. Ces zoo dua peb txawm nyob hauv vaj hauv tsev los peb yuav sib hlub sib pab npaum li cas los peb yuav tsum nco ntsoov tias npog ntaub qhov ncauj tiv thaiv peb tus kheej thiab tiv thaiv rau ntawm nws kom peb sawv daws thiaj li ua yam twg los peb yooj yim zog yom. Ces kuv tsuas yog tham thiab kuv tsuas muab hais ob peb lo li no rau peb sawv daws xwb. Thov kom lub xyoo tshiab los mus rau tom ntej los kom sawv daws yuav dhau tej kab mob kev nkeeg ntawd. Tej kab mob kev nkeeg ntawd muab tso nrog lub xyoo laus xwb, dhau mus rau tom ntej no los thov kom sawv daws tsis txhob ntsib teeb meem thiab ntsib tej kab mob kev nkeeg ntawd yom. Ces txawm yog cov kws tau raug lawm los thov kom sawv daws yuav zoo mob zoo nkeeg sai los ntawm kom sawv daws lub siab xav thiab ntawm sawv daws txoj kev ntshaw na. Ces ua tsaug rau peb sawv daws cov kws tau caum thiab tau saib yom, ces kuv tsuas los tham thiab hais li no rau peb sawv daws xwb, ces thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Ces txuas ntxiv no kuv yuav txo tus tij laug ob peb lo lus rau tom ntej no rau peb sawv daws tau paub tau hnov txog ntawm nws cov lus uas nws tau qhia ntawd rau peb sawv daws yom. Kuv mus ntsib kws kho mob lawv kuj hais tias, Koj mob lawm na, koj, thaum ntawd mas kuv twb ua ua npaws lawm kuv mam mus ntsib kws kho mob. Ces lawv tias koj mob tus kab mob ntawd tiag na no ces thaum ntawd ces yus noj tshuaj ib puas tsav yam rau li na. Yus noj tshuaj ib puas tsav yam rau. Thiab thaum uas mob txog nrab lawm ces zoo no na, kuv sab pob ntseg tom no mas nws mob npaum nkaus li tib neeg rho ib tug ntsia thawv lij tom hauv es xuas roob rauj ntaus na, mas mob ib teg ib teg ib teg tod mas cuag qaib ncaws tod tuaj li mas tag nrho koj sab taub hau no los mus rau lub zej dab no no mas mob tiag tiag li na. Koj pw tsis tsaug zog, tsheej hmo koj yeej pw tsis tsaug zog li na. Mas kawg tias kuv muaj ib lub salon, yog tshab twb yog Thaib twb yog Nplog yog nej hu salon no yom, tab sis peb sab peb teb chaws Amelikas no peb hu sofa no yom. Mas kawg tias kuv mus txhos caug rau ntawd kuv cia li mus muab taub hau qhau no rau saum lub sofa. Kuv nyob li ntawd ib hmos li, nyob li ntawd ib hmos, ces yuav luag kaj ntug ces sab dhoo lawm ces koj cia li looj hlias, koj cia li tsis hnov qhov mob no ces koj cia li looj hlias ces koj tsaug ib tsig zog ces koj tsim dheev xwb. Tsim dheev no ces nws mob npaum li qub li na, mas mob heev li. Tsim txom tiag tiag li na cov phooj ywg na, tsim txom tiag tiag li. Tab sis mas ua li kuv hais, kuv tsev neeg peb raug mas peb ho tsis raug qhov tias tsis raug tus ua tsis tau pa na, peb tsis raug tus ua tsis tau pa. Ces txawm peb mob npaum li ntawd los peb tseem ua tau pa li qub. Mas qhov kev mob ntawd mas xws li rau kuv tus kheej kiag xwb. Kuv tus kheej kiag mas thaum kuv mob li ntawd mas kuv yeej tsis nqhis zaub tsis nqhis mov li na, tsis nqhis zaub tsis nqhis mov li. Mas txawm yog koj nyob tsheej hnub ntawd los mus tsheej hmo los ib hnub ib hmo los koj yeej tsis hnov tshaib plab tsis hnov dab tsi li na. Koj lub plab laus li rau hauv li Hmoob hais xwb los koj yeej tsis hnov tshaib plab tsis hnov nqhis dab tsi kiag li na. Mas nws zoo li ntawd. Ho nyob li kuv poj niam mas nws zoo li no, kuv poj niam mas nws mob li ntawd hais tias kuv mus tsis tau kev ceev. Yog kuv ib nyuag mus kev ceev ces koj saib ces tej toj roob hauv pes tej vaj tej tsev mas npaum nkaus li es kiv ua vig voog es npaum nkaus li dab tsi nphau tag los li ces koj yeej yuav tsum tau nres xwb xwb, koj tsis nres ces koj vau koj ntog xwb li. Koj tsum nres li koj tsum tuav ib qho dab tsi ruaj ruaj es ib pliag zoj es nws koj qhov ntawd dua lawm ces koj mam li mus li ces koj thiaj mus tau na. Mas nws zoo li ntawd na, mas nws muaj ntau ntau yam mob kawg nkaus li. Ok, ces kuv twb tham txog qhov mas yeej muaj ntau tus yeej tham rau nej mloog lawm thiab, yeej hais hais lawm nej yeej hnov lawm, tab sis mas nyias hais kuj txawv nyias thiab. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kiag los kuv yeej siv ib yam lawv siv thiab, tab sis mas kuv pom tau tias peb cov tshuaj Hmoob no mas nws yeej zoo kawg nkaus, tsis yog tsis zoo na, nws yeej zoo kawg nkaus, tab sis peb cov tshuaj Hmoob no no mas nws zoo qeeb qeeb na, nws pab tau koj qeeb qeeb kawg nkaus li. Nws maj mam, koj haus li ces maj mam mus thawm koj cov roj cov ntshav ces nws mam maj mam mus thawb koj tus kab mob tawm na, ces nws zoo li ntawd. Tab sis txawm li ntawd los kav liam yog yeej yog pab peb zoo kawg nkaus lawm. Ces kuv qhia rau nej hais tias cov tshuaj es kuv coj los rhaub haus na, cov tshuaj uas coj los rhaub haus xwb ces nej mloog kom zoo zoo na, nws muaj raws li ntawm no. Thib ib ces yog tauj dub na, tauj dub yog Hmoob hais tauj dub los yog tauj qaib. Ces thib ob ces nws yog qhiav, cov qhiav peb noj noj, peb coj tom teb peb noj noj xwb os. Ces thib peb ces yog tus vas khoom, vas khoom no tsis yog tus es tawg paj ib ntshua ib ntshua na, tus vas khoom no, lub vas khoom mas lub es loj loj es kheej kheej ntug tej lub luaj nrig loj tshaj ntawd los yog tej me kheej kheej ntawd na, nws thiab muaj ntsis zoo li lub qe tsawv, muaj ntsis ntev lub qe tsawv no, cov loj loj ntawd xwb mas cov noj tau xwb, tsis yog cov tawg ua tej ntshua tej ntshua paj cov ntawd mas noj tsis tau na, cov ntawd mas qaug na thiab cov ntawd tom tom li qhov tsov na mas cov ntawd noj tsis tau na, tsis yog cov ntawd na. Cov vas khoom tej lub loj loj na, es cov ntawd thiab. Ces tus thib plaub ces nws yog pawj qaib na, pawj qaib, nej yeej paub tias pawj qaib mas nws tsw qaib yog peb, yog peb tua qaib ces peb Hmoob ces feem ntau ces 100% peb yeej tso tus pawj qaib rau hauv cov kua qaib kom cov kua qaib thiaj qab thiab no yog. Ces tus thib tsib ces yog txiv siav, cov txiv siav peb coj los ua nqaij nas ua no noj, peb pheej coj los tsau tsau hauv noj xwb yom, cov txiv siav ntawd. Ces tus thib rau ces yog xab txhim na, yog xab txhim, xab txhim nej yeej paub tias peb yeej noj ua mob plab ke plab tej no peb yeej muab txhoov noj na yom, peb yog xab txhim. Ces tus thib xya ces yog yeeb na, yeeb 100% yeeb, yeeb. Ces zoo li no, tus thib yim ces yog maj naus na, cov maj naus peb coj los tuav tuav qaub noj ntawd xwb yom. Ces nej rhaub cov no tag tab sis mas tus maj naus mas nej txhob rawm muab rhaub na, lub maj naus na, nej txhob rawm muab rhaub, nej muab rhaub ces iab iab tsis zoo haus na. Ces nej txhob rawm muab rhaub, ces nej rhaub cov kuv hais ntawd tag lawm ces thaum nej rhaub coj hliv lub khob, nej cia ib pliag zoj nws zoo haus, yuav zoo haus tsawv lawm ces nej mam muab lub maj naus phua kiag ua ob sab ces nej mam muab tso kua kiag rau hauv na. Nej mam tso kiag cov kua maj naus rau hauv, es kom cov kua maj naus nws tsis txhob tuag, nws txhob tuag txhob iab, es kom nws qaub qaub ntawm na, tus tshuaj thiaj tsis tuag no los mas.